Hello guys, teisa haino hai phung kaham norokno jotono ani kwtal video o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang tabuk teisa norok bai baksa malai sakha tinini video o. Hwnkhe totra rok kisa hamjaya kho, hwnkhe khorang ser ser wng tongo, hwnkhe tabuk ang boro thangnai norokno phunuk saphano kaisa haino hai ani samung phungai khe tamo norok. Tabuk hwnkhe finally ang eko bucket nahar paikha, tabuk ang bucket o mui kuthung daui tonai, tamo mui kuthung norok nai tongdi. Tini phungai siri siri ni mui kuthung wngnai, eko bari o sok paijak mui kuthung kholnani bagwi. Tini eko mo denta rok no kholjaknai, norok nai tongdi choya kwrwi, hinkhe ang tabuk hinkhe denta norom norom sayoi kholoi nanai, tamoni bagwi hinkhe amono tini phungni bwtwi chalainai, berma bwtwi phungai siri siri berma bwtwi chakha hinkhe pura sori fit tongo, omoni bagwi hinkhe tabuk hinkhe finally eko bucket o phungri naharkha, hinkhe tabuk hinkhe ang mo ready wngkha, mane phung bai kha hinkhe ang nogo kiphilkha, tabuk hinkhe yango mui eko helepma to norokno phunukliya pura finally mwnwi paikha kakamuk bai waisukmano mo hinkhe belai no interesting. Finally chwng tabuk hinkhe mela o sok paiwi first part nailai tongo eko, mo hinkhe kali bai tamo jani kaisa juddo hai wngwi tongo tai kotorok nukna hinwi choli tongo. Chwng tini hwnkha hwnkhe sok paijak chorok mela nainani bagwi yango ani dol bai. Bobo video khai tong tongo, hwnkhe tini emon ekta interesting kha norokno ang sawi khna rwano, chwng nai tong phuru tamo kharkha abo norokno saliya, oro kaisa kalima waisa phano kharwi chini gana twi khar thangkha, hwnkhe ang aphuru hwnkha hwnkhe video rok khaijakliya, haiphano norokno ang je mansak phunukgano. Ang onek bosor wng thangkha, mane chorok mela rok naiya, hwnkhe agi cherai phuru je waisa naimani hwnkhe tini teisa nainani muchungwi phaikha. Para gana digi o nongo hwnkhe ba borok rok bai bwswk bang no. Borok bwswk bangwi tongkha norokno phunukgano hwnkhe. Tini chwng pura first time phaimani bwtwi bangkha. आप लोग देख सकते हैं, आज बहुत कुछ हो गया था। ये देखो, ये है हमारा काली माँ। मैंने पिक क्लिक करके रख दिया था, तो अब मैं देखता हूँ वो इस समय क्या हुआ है। ये देखो, ये देखो, यही हम लोग आज देखने के लिए आया था इधर। Mo hinkhe mela ni ground nai naidi bwswk naithothok. Kisa hor wngwi thangkha tini hinkhe agi to dakti no paio. Chorok mela hinkhe to dakti no sanja hinkhe no pai thango, tini hinkhe mo kisa late wngkha na asa khaio chwng sokphaima bo horo no sokphaikha sanja o no. Hinkhe tabuk hinkhe chwng yango eko chajaknai manwi rok painani bagwi sokphaijak. Hinkhe tabuk chwng oro kisa manwi naharwi thanglainani bagwi, thangnani swkang manwi kisa pai twlanglaiyano hinwi haplaimani. Norok nukha nai mo rok chajaknai manwi rok ta. Phaide. Ego manwi nailai. Gol pakai. Yango hwnkhe 100 rwui bono harjika amo. Finally tabuk hwnkhe nogo sokphaikha eko morokno twiwi phaio hwnkhe tinini video orono pailai sinai.